โอเคไปยกบ้านแพนตี้กันหนอไปเคยยี่ฮะเคยยี่เคยยี่จะรีบซื้อตอนนี้เราไม่ต้องเตรียมมือยอมไอคิวไอบองบีออนขนมมอดเพกพิลเจอร์นึงวิลเจอร์ยังต่อเตี๊ยดรอเอพิโซดที่ใบนึงไงตาชั้นในขนมเอพิโซดนี้คือยมเหียบเตี้ยมันติดหายยมตัดดาวสิบแรกสิบแรกก็แอบกับปาลิตก็หายยังดาวกับนอปดำไปโยปิดยังอัตมาอันเต้ยังดาวกับนอปไอ้บ้านปิดสันจำเตมาอันตามคอยไอ้บ้านพิกเอ็กปิดสันมดในจังนั่นไงโอเคตายังโอเคบงไหวใบปิงไหวใบปิงปิงเจ้าสันยิมโจเต็มเลยแต่ยังเฟอร์รู้ใจปนใต้เป็นนายเรียงงึดโดยแซ่แต่ตอนบ้านรีบจอมทอยไอ้ทำถือให้นามุ่ยยมมาจังปลาทอยเต้ยมก็ได้บ่อยมือยมจังปลาเฉียนี้ฮะเฉียแลนเทิร์นใส่แก่จะเกียงนั่งไงยำด่าจะเกียงเกียงด่าจะเกียงโอเคพี่ยิงถือด่าตัวบนได้ยิงหอมือนี่สั้นไว้ด่าทอยขังขนมสั้นเต้ด่าเศร้าสั้นนั่งจำนั่งไงด่าไอ้พลื้อสั้นนั่งจำไปยังเมียนไอ้เทิร์นเชิญจริงนั่งอู้สัตว์ยิงสัตว์โกยิงเชิญทำไมมือสัตว์มือไอ้ห้อยสัตว์เมียนเชิญย่อห้อยยมเมียนดอกสามสับไปเนี่ยบองอยู่สัตว์ชุบดำไปนั่งย่อโอเคโอเคตาจะจำนะเตอร์สิบเรก let's go บัดบงกะรอเคยย้ายบงสิบเรกปนท้ายเวียนในขนมตักเวียนในขนมเด็กสัตว์ต่อบงไงช่วยจิ้งขี้นี่ช่วยจิ้งขี้นี่โอ้ว้าวเอ็งกันยันได้เวทบงบงกับถือไปโอเคเจ้าของเวียนเจ้าของไม่ปนท้ายเวียนสัตว์ไม่เฉินให้สำคัญเวียนสัตว์สัตว์จังโอเคยังเคยทำไปแต่ก่อนนำตั้งทวีถึงนะมีแต่ตัวบ้านไอ้เต้ตัวบ้านต่ำบุกมีเท่านั้นไอ้มีกระดดโยกระดดเตตามเต้เพื่อถือการกระดดได้โอเคเมื่อดาวที่เคยทวีทวีนี่บางตอนแรกไปมันทวีมันดังเว้ยกับโยกชุ่มเหรอยิงเมาเนื้อตัวมองโยกชุ่มโยไอ้เต้การตัวปนัดดาวตามสมบัติยังไงมีไอ้เตี้ยเนี่ยเคยยังเนี่ยอู้นี่อู้เคยนี่เคยหยาตุกใส่กันไหมโอเคสาสเปอร์ได้ตักว่าโอเคต่อจกมือมือมีแต่ได้มือมือมีแต่ได้มือมือชุบจำเอ้นี่ยมบาลดักคราสิงเทปโอ้คราสิงเทปบอลยมมีละมุมโอเคดักคราสิงเทปบอลเลยทัวทวีอันติ๊กนั่งไงลางมาเลยพอดโยตาฮามสันผู้เจอหิงลูกบอลที่ร้านจักไงไอ้น่ะทวีพลับเดี๋ยวครั้งนี้มีฮับมือเตี๋ยยังเคยมีฮับมือเตี๋ยอันนี้โอเคไปยกบ้านแพนตี้กันหนอไปยกบ้านแพนตี้กันหนอไป let's go ต่อแพนตี้กันหนอแพนตี้กันหนอในจุดนั่งเต้ตาเชิงวันนี้วันชีตุกสันวันชีตุกสันนั่งไงมาดอเลยคืนพุ่มที่หรอปัตย์ก่อนแท้พุ่มขมอยเต้พุ่มขมอยเต้พุ่มมันได้คืนเงยเต้เพริ้ยติ๊กอ่ะแล้วยังจูบเฉินพุ่มขมอยโอเคเมื่อยมือตามแม่สันตามมาไว้เดี๋ยวแม่ไปหาคือในจอมนั่งไงเวเวนสำคัญเวมีนตักเวนักหนงตักเด็ดยมกระทำชีเจ้าตะขมเจ้าทันเต้มีนตักกับมีนเต้ทำไมเต้โฮมาไอ้ยมท่าจะโฮมาแมนตักนั่นเต้ที่ระตาไม่กลมไม่ใช่บรรยบานได้ดอกขอเปลี่ยนเอาได้จังยังทวายหอยม้าช่วยจบจิตได้หมอโอเคไปมาตักนั่งโฮที่ระไปสามแม่เนี่ยตักนั่งจะรอเรียวรอกไหลนั่งเวียนดังนั่งไงเอ๊ะเอาเคยเฮ้ยนั่งไงอดเมียนเป็นของบองเอ้ยอดเมียนไงอดเมียนเมียนฮาร์ดเอาเดือดซีสวยไหมไปอ๋อบ้านอดเมียนเป็นที่ไรเมียนเติมเมียนแอมร้อนไหมเหรอเมียนดากได้มาดามโอเคด่าในเช้าเติมเติมเมียนโพสันดอกตาฮามขมตักhơi miền thiền thi hơi hạt ở đờ si tập nó này không chơi person này không person này rồi person nâng vô thứ ấy không ta tục thôi nhá chỉ tục đào ship rác tiệt họ mới ship rác mới tiệt hỏi ban pick của mỗi on ta ấy họ khơi vui tiệt đấy ta hai màu một màu bộ mà nhóm pick cặp tục màu vào đây hai màu cũng mình thấy đôi phi nữa cũng hay thấy anh dơ màu sầm pư nữa anh ca nghe bao giờ không tua bạn ấy cầu dơ bạn ตัวบ้านปิดก็ยังบ้านได้บ้านไอ้เฉินไอ้ผัวนึกสมปองนึกวิสปอลหรือปะตึกอ่ะนึกเองอันนี้พุ่มเดียวน้อยแต่พุ่มเสียพุ่มมากเลยผมยังได้จูบแล้วหนึ่งแต่พุ่มเข้าแม่นพุ่มไม่ละอ้อพอหนึ่ง
miền đa mà sấy bàn đa mà sấy ok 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 được rồi, tao hiện tới kết tâm nào tới tiện. Nế, nhầm một khơi nhá, nhầm một khơi nhá. Chắc mà nhầm tên sân rồi. Wow. Tục này thì hiện thông mơ tới thì hiện lộ chiêng à. Tục hiện mơ khơi bà mạng một nấng á. Mơ tới bà là về đội hiện thông này. Hồi tắc về hẹ. Tục nâng miên đẩy mơ nấng mơ tầy. Ốt cho bà. Phải cho ốt miên này, tại bữa cầm nóp ách miên, miên đáy. Miên là pi bông, miên là pi. Khi chúng ta có bóp cầm nọp với sân đừng biết tục bóp cầm nọp với nơi nào thì thật khăn những đá đó cho khổ một chút cho khổ ui mình dọc panty dọc panty cầm nọp với mắt khởi nhớt mà dọc ban nữ panty cầm nọp em đọc à thế panty cầm nọp làm tôi lâu bao nhiêu phút đặt cho hợp ngọp cho dạ lắm panty cầm nọp nơi miên tiệt chẳng viên hấp anh đi cả đá hả pin đi cả đá hả pepper nơi miên panty cầm nọp xe chẳng hỏi cho mấy nhóm đá rồi cho ma về tình yêu mấy vậy cho rủi cho chết mất rủi thế đào cầm nọ thay em từng nơi kia nhầm thay nơi còn đứng nơi này ok rồi bạn panty cầm nọ ấy ta nhưng ta đào rồi nơi chất năng bà đào ấy chất năng ok năng ấy chất năng bà đào mới khơi màu này ok ta đào đồ panty cầm nọ nắng chỉ mỗi nhóm mà đo lại mà đo cả lại như panty và hai thay nơi nắng ấy mới chụp bài một cái thử bông ta đo lại bông đào rồi tam khỏi sân bài một cái thử ok thử ấy nắng ấy bập bần nắng ấy ta cái bông đào tam khỏi nhầm trích cho đo lại ok chom bà đòi nhỉ chom mồm not ban diamond đây bông ơi tại ban đây mà phây mui khóp bông đây mà phây mui khóp mua đây mà nhưng cho ơi ban đây mà phây mui khóp thôi em rõ chờn mình tên bông em rõ chờn em rõ lần mà cô bông person đi mất tắc à person đi mất tắc quan dư à nâng ấy bà vô máu vô person mất tám hả chồng ok ban pích tế bàn tay tua ban pích có ở đây này bố tha đáy chớn nè bà tư mà anh thì đáy lần mà còn nô nè bà đang đáy trong ban mà này để bà màn xam xâm bộ bình ô bà này hơi hơi xong khăn em mà rốt mà phê pi khóa tiệt em mà rốt bàn phê pi khóa tiệt ta đá rốt bà to tiệt ô nụ nó lớn tắc nó mong ta ta nhầm khơi nhầm hai ta đá ta bà chi tục ấy đi mà ồ khá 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 tục đó chi tục lườn ta đã tục mong chi tớ nâng ấy em chi đai ta tớ từ đó chụp mọi người lớn nóng ấy rồi mẹ nẹ này xa này tí chụp nẹ này xa bố nhầm chi chụp nẹ này xa đây nè mơ mẹ nè ừ chi đâu ồ không mọi nẹ này xa nè từ vay viết à khăn khổm mọi chớ nè bông undead fisherman undead fisherman vô à chỉ kiến anh cấp phút ấy miên bạn thấy cái tốt miên bọc miên đi đã miên nhọ cho họ mơ mi không đứng này họ mơ panty không đứng panty cầm nọ không đứng ta ban panty cầm nọ ban panty cầm nọ nhầm lang từ lâu yes panty cầm nọ tên tao cầm nọ thay cầm nọ cha cầm nọ thay bông panty cầm nọ thay làm mà giống mà nhầm đặc tư bông như này ok mà ta dạ cầm má thích panty lại anh đại lá lại anh đại men sam men panty cầm nọp lại anh đại lên nè ơi tập bay cho dễ sam nè tia thông mình ta nè mơ đôi điện từ nó ạ cái tia bên nào thông mày lôi mày ắt chỗ mơ tia cái vào phần nào đây nè không tha sụm bi kia đó mẹ nè sụm bi nó chết thưa tia sạt chẳng ngồi thông mà không được mình đứng rồi mình đứng hơi mình đứng rồi à chỗ mà mình đứng rồi ố tia bộ ở đây nè nhóm chó bộ nhóm chuột bộ vi thơ ca bàn nhóm chuột chuột bộ vi thơ ca bàn ôi miền tầng lá phơn hơn đi ừ lá phơn hơn đi đấy hấp tật tê được không te thông mền tèn te hấp tật tê được không ở miền là bỏ ai vô bàn thì thầm mà đa được không te này miền mà chọn thì te làm một phần nào đây nè ô wow cặp vô ông cho má te lâu chơi vậy đòn nạc ca đi hấy bây giờ mình vô tiết ô nè mình về đằng đá chân cho mơ khéo tiết bọn anh lôi mình tên mình kha trốn kha ấy nè làng quanh phùng em ta
Thông khăn tên anh lôi. Hỏi thông đi. Vì trong về tay bên đó khi chở nó, bên đó là thùng vốn mà. Mở nhóm vay về mà. Chua, chua bộ về mà bán vay về là do em rõ chua mà đâu mà chua bàn hả. Vay ở trên nhà vi à. Thế vay mà xã. Anh xây cái cặp ba là mó thế này, vay viên ngọt ta, chùa mó mó thế này, vay viên ngọt ba là mó ạ. Chớ là tổ tiết viên trải nghiệm bọn what the hell offset à bài nào mơ te năng sát lại nhầm chân cho kéo plate tạ khé má đây sân má đây sân má ok lưỡi nhầm cho môi ngoài cho môi tục ai hơi mò chỉ tục. Ok, blue ấy. Tớ mơ tam sầm một tiết mà. Ok, tớ như là mơ tam sầm một tiết. Ok, okay chỉ tục tớ. Nụi, em khơi nhé, còn cả lấy khơi mà. Chứ thẹp tớ khơi nhầm một. Nè. Nế. Ờ, ok, ok. Mà chụp. Có rõm. Nên khóm. Ai nà thuyết đây. Thuyết nó nơi. Ờ, thuyết. Phải đại ta hà ấp nữa. Nè, thuyết nó bông ạ. Bạn trốn mà đó, nhầm lan tờ lơ với nhé. Nhầm lan tờ lơ với nhé. Vụ khai đặt ta hàm ngóm. Nhầm khánh chai hay nhầm khánh chai. Tại còn ta chai nâng tốt cầm nọp ọt chứ. Nhưng như thuyết bông á. Bạn ấy, do bạn cầm nói. Bọn anh cho do cầm nọp nó không nâng. Mà anh do thuyết đã hay cho do cầm nọp không nâng. Nhầm đào cầm nọp. Nhầm đào cầm nọp để lấy chất nâng á. Ok, khơi nhé, khơi cầm nọp ấy. À cầm nọp đi nó không tắc tiết bông ơi. Ngôn co cho má. Bọn thư thuyết bàn chờ anh tích. Cầm nọp nó chom nắc ngại mà. Tiết. Ok, cầm nọp nó chom nặng mộng. Bạn đại dùng khán về nơi khổng tắc. Đó có ai ơi. Mới chụp. Dù anh em đại cho nó, đại cho nó nặng mùi sẽ nọc bao vinh. Ok. Anh bà tọp mà tiết thuê thuê màu hoạt cả đi. Thuê này nè. Bình phá luôn á. Ôi. Đang, đang tận ấy chứ đó à. Ôi về tình yên nè. Ừ. Về tình yên nè lâu ơi. Ok. Thôi mình khơi nhảy để thật đấy. Khơi nhé. Khơi khơi khơi. Rồi khơi. Bán pitch mà có. Tìm phốt bán pitch á bông. Bán mà có bây. Ok em. Ok. Bật tỏ bì. Bật tỏ bì đá lần đi. Sắc mê chơn mê đáy mê chơn mà. Lấy bán pitch mà có bây. Vì là mố mày. Hồ lần trong chút mà nó thấy. Mố bán pitch ơi. Về bông cho tôi xem. Em mà rõ mà pay 4 khóp. Đáy chất mà stake đáy. Xa rồi. Bỏ anh dôi bạn, dôi bạn nơi không xếp rạc nóng ổn nữ. Bọn bạn em rõ thì nâng đầy. Ok. Ờ nhóm bây giờ thời ca họ Barry Tracer mẹ pi tự bay tiết cứ họ pickaxe diamond này bàn. Họ pickaxe diamond này bàn chứ. Ok, ta. Là gì mà đọc nông tôi có đi mà đón. Mà họ khơi xếp rạc tiết là nè. Họ khơi nhầy. Bà tay của anh ha. Nhóm nâng nâng. Chị chồng hợp bà đòi. Ốt mình cầm nọp hết nè. Tôi khơi ngay nè, tôi lỗ ngay nè. Khơi subspecies tí xây nè nấy nè. Bọn khơi phôm nữa không? Bọn châu mơ phôm nữa tí ấy, nhóm mơ xịp rạc nâng phát lỗ miền mẹp miền này. Châu mơ tí xanh. Bọn lục lùi tí. Nâng ấy. Miền vay về bốn lên cơ, miền mà vay dơ ngay nè, dơm đa tam đi nè. Nụ xịp rạc ạ, khơi ngay, có một bát tắc ạ. Châu mơ cho tao mơ, nhóm khơi ngay nó. Mơ chụp ấy nè thuê, gió thuê đã ai hỏi. Nó khăn chứ ngó ban đại mân này ban bay khóp ấy chẳng nè. Bạn đang tới bị là mồm. Bởi dân. Bạn ta hâm lấy. Bạn ta hâm lấy. Ôi. Bọn mình thuyết phí. Ôi nhỏ ấy mấy cô mân. Ní nó cho nó tặc là hột chứ. Là ngớt ra bóng ấy. Mình thì cho ấy không thuốc ôn xịp đẹp ạ. Nhưng mà do ban đi được. Nhưng mà do ban nó. Do ban khá. Ban này ban này. Do ban khá hay do ban khá hay. Bạn ta ấy còn tha. Nơi sau panty cầm nó bà toàn do ban này đang nơi nè. Vì cả lạp bộ, xếp đây cả lạp bộ tỏ mơi xù lờ. Ốt khơi chứ nào, mấy panty của nó bấy nào này á. Tỏ hò cả lại anh biết tiệt. Chụp bông bông này đi. Bông à, đã, thuy đa chô. Ố đi, là bỏ vô này, có mấy đai vô khơi ấy. Khơi nữa. Khơi nhé, khơi nhé, khơi nhé. Bông khơi, bông khơi, bông chênh. Bông chênh, bông chênh. Bông lỡ sẵn ạ, nhầm hò khơi, nhầm hò khơi. Ôi, lạc lỡ sẵn. Ôi, ôi. Mình đứng thân ấy chom nắng men ớt ấy nhỉ. Vì bà hai thân ấy nắng này. Bàn tay còn thân với cọp tức không đấy. Ok, tôi gọi đi. Mày mày pliêng tiết à. Lỡ lỡ lỡ. Chom tận nắng. Trời má ư, chom nắng bà chị ngọp á. Dì chứ ngọn anh, nhỉ anh nhỏ phanty gặp khơi này. Dô mọc hộp phanty ở đi viên này.
nhóm hồ khơi như nhóm tăng viên ở nè bạn đây dọn tâm khăn về bên nơi ba tắc tiết hao ý bạn nó bên nơi tập ba tắc mấy phliền nhóm cứ nơi mà đông nâng chất chất nâng tay còn là tha về bạn nó bên nơi không tắc nâng à trời chị lấy lấy nơi nè lấy bông chị thông khơi nhí khơi nhí khơi nhí ở bên bệnh tế ở bên bệnh tế ở đây ở đây bạn đại học bồn đấy ta phần đăng bán bạn đại chở nữa đại lần học chặt đây ok cái này mình ô thẹp pro lấy hai lần từ lâu vinh sơn hai lần thẹp pro lấy một việc đại sai sai khác một đo p là dương sầm rã nâng ấy ok nâng ấy chờ điểm lấy cái này giờ đó cái này chăm chút thì thằng video còn lại phải chui lại nhé bye bye.